Duwang persona ang naitalang lugadan sa karambola ni duwang motorsiklo asin sarong AUV sa Barangay del Pilar, San Fernando, Camarines Sur alas 5:10 nin hapon kaining Lunes, Hulyo 15. Binisto ang mga nalugada na persona na sinda Alex Mayores, 24 anyos, driver kan motorsiklo asin ang backride kay na sa Jennifer Mayores, 46 anyos, kapwa residente kan Barangay Santa Cruz, parehong Banwaan. Sigun kay Police Executive Master Sergeant Restituto Cabral II, Chief Investigator kan San Fernando Municipal Police Station, gikan Milaor, pasiring kuta sa San Fernando ang 43 anyos na si Romeo Bascuña, driver kan imbueltong AUV, kan mabangga kan sarong motorsiklo na pigmamaneo ni Marivic Chavez, residente kan Barangay del Pilar, parehong Banwaan. Huli sa pagkakabangga ni Marivic, nasakop ni Bascuña ang linya kan kasabat na motorsiklo na pigmamaneho ni Mayores. Tulos man na ipigdalagan sa ospital ang mga nalugadan sa insidente na nagsapo nin minor injuries. Malamang po kasi na ano nga siya, kumbaga sa sudden acceleration ng throttle niya, ng silindyador. Siyempre, mabilis yun. Imagine mo yung nabigla ka, nagbiglang pihit mo yung yun ang nangyari ko. Day naman nagkasaangatan pa nin mga reklamo an ambos lados nakalihis na magkaigwan ning pag-orolay. Kasumpay kaini, liwat na nagpatanid ang otoridad sa mga motorista na pirming maging alerto urog na kung day kabisado ang tinampo. Babagal lang ang pagpatakbo, lalo na dito kasi meron na tayo Center Islands. Kung isipin nila, kung talaga nakita nila yun, siguro magiging conscious sila na hindi sila pwede magpatakbo ng mabilis. Diba? Para sa mga baretang tatak Bicol, Angela Calvez.